Sara, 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 sarava tale mada yani parokaramu na iKatalau Fiji One ena veimataka. Ena noda itukutuku ni qito ena mataka nikua, ena tawana tiko na neitou veitalanoa kei rua na ivakalesilesi mai na Suva Rugby Union, ka ratou vakavakarau tiko ena nodratou na gole tiko ki Levuka ena vica na siga tu mai, me na lai vakayacori kina e dua na qito sotasota lewe vitu, ka na vakayacori tiko ena kumuni ilavo oqo me baleti ira na wekada mai Vanua Levu ka ra vakaleqai ena cava oya, sa vakatale kina cava oya. Da kalougata vakalevu ni tiko oqo ena iKatalau ena mataka nikua, Alipate Mataivilia, ka vakatale kina vei Nacanieli Radravu. Rau gole tiko mai ena mataka nikua me rau na mai wasea vakalailai vei keda na ituvatuva ni Suva Rugby Union, ka ratou na lai vakacicivaka tiko e dua na Charity Sevens, se dua na sotasota ni lewe vitu ni kumuni ilavo, me ra vukei kina o ira na wekada mai Vanua Levu. Yadra vinaka na turaga. Yadra vinaka. Au na taro mada ga, au kila ni sa na sarava tiko mai na mataka nikua. Na nomudou ituvatuva oqo me dou na lai vakayacori e Levuka. Rawa ni dou tukuna na tiki ni siga dou sa lukuca tu me na lai vakayacori kina e Levuka na sotasota oqo? Oqo ena 5 kei na 6 ni vula mai oqo. 5 kei na 6 ni vula o Maji, ena vakayacori tiko na rara na Sau Park. Na Sau Park. Rawa ni dou vakamacalataka mada vakatotolo vei keimami na lewe ni timi ko ni sa sureta tiko me ra na lai vakaitavi ena sotasota oqo, vakatale kina na cava soti e gadrevi vei ira na timi me ra na vakarautaka yani kevaka ra lai via lai veitokoni ena nomudou porokaramu ni sasaga oqo. Vinaka vakalevu, ni bula vinaka na turaga kei na marama ni vakarorogo tiko mai ena nodatou biau livaliva oqo na Fiji One. Vakacaca sara na ivakamacala lekaleka ga me baleta na Suva Charity Seven. Sa nanumi tiko me vakarautaki e 16 na timi me na lai veiqaravi ena vuku ni qito i Nasau Park i Levuka. Na inaki levu ga ni kena kau i Levuka na qito, kila ni o Levuka na old capital ni Viti, e. Dua na vakasama tiko me kau lesu tale ke dua na qito, kena ikarua me levu na qito ni lewe vitu e caka tu, lai caka tiko i Vanua Levu, Viti Levu, Yasayasa, Vakarauwai. Qo e dua me kau i Lomaiviti, me rawa ni ra bolei, sarava tale ga na wekadatou na turaga naita, marama naita ni Lomaiviti na qito qo na Sevens, e. Na ituvatuva ga sa tiko koya ga na top 16 ga ko sa vakaitavi tiko qo va na Fiji Rugby Seven Series. Me ra na kau i Levuka, me ratou na lai qito kina. Ena kena nanumi tiko ga me caka dua na sotasota me rawa ni soqona vata mai na ilavo se na ka ni veivuke me vagolei vei ira na vakaleqai na cagilaba koto sa qai mai lako sivita qo. Cagilaba yasa vata kei tale ga na cagilaba wana. Kena vo tale na veika vakamatailalai na qai vakamacalataka tiko beka o na. Na vakacegu, Lipate. Na cava mada na e vakaicurucuru o ira na veitimi oqo na lai vakaitavi? Vinaka Ruveni, na icurucuru e tau ya 700 na dola e dua na timi. Na 700 na dola oqo sa wili kina na ivodovodo ni waqa. Sa dina. Na icili kei na kakana era na kania na lewe ni timi kece. Lewe ni 16 na timi era na vakaitavi tiko ena vuku ni sasaga vinaka oqo na timi ni Suva. O ira na 16 na timi qo sa ra vakadeitaka oti tu na nodra na lai vakaitavi? Sa tiko e vica na timi era sa solia mai na nodra veivakadeitaki ena vuku ni nodra na lai vakaitavi ena seven oqo. Tou waraka tale tiko e vica na timi me ra vakadeitaka mai na nodra na lai vakaitavi sa warai. Rawa ni cavuta mada ga eso na yaca ni timi o me vaka e kaya tiko Alipate. O ira na timi era vakaitavi tiko na Super Seven Series. Qo sa viavia esi taucoko sara ga ni qito lewe vitu i Viti qo, e? Ni baleta ni vakamuri tiko kina na format ni HSBC, kena ibalebale o ira kece na tuawa ni timi era vakaitavi qo. Rawa ni cavuta mada ga eso na timi era sa laveta tu na ligadra ni ra lai vakaitavi ena sasaga vinaka dou vakayacora tiko qo na Suva Rugby Union. Vinaka, vica na timi era sa vakadeitaka mai nodra na mai vakaitavi ena qito oqo na Ami Rugby, tiko na Yamacia, Uluinakau, Raiwasa, Sa confirm mai na Dominion Brothers. E vica tale tiko au sega ni cavuta tiko, e sa ra tiko i loma ni, e 15 na timi ena koi ni Suva. Kei na ka 16 sa ratou na vakarautaka mai na Ovalau Rugby Union me na matataki ira mai na Ovalau ena siga ni qito, ena kalima kei na kaono ni vula o Maji. Sa totoka sara. Turaga, vei kemudrau na turaga, vinaka sara vakalevu na nomudrau mai vakaitavi tiko ena itukutuku ni qito ena iKatalau ena mataka nikua. Au kila sa matata sara tu ga. Vei ira na sarasara mai wasewase Lomaiviti, au kila era na viavia gole kece sara ga mai Lomaiviti qo. Qo na viavia lala sara tu ga na veikorokoro na wasewase Lomaiviti. Na ikalima kei na ikaono ni siga ni vula ka tu mai, na viavia lala sara tu ga koro, Gau, Nairai, Moturiki. Era na via toka kece i kea. Vei kemuni na tiko i Viti Levu, au kila e sega ni leqa na takoso i tai. Baleta ni ratou gole sara tu ga, o ratou sara mada ga na taukei ni yanuyanu, e. Ratou na Patterson Shipping, ratou na veivakaleleci tiko i Levuka. E sega ni wili kina na levu ni fiber na tatavutu taucoko ni Levuka ena ikalima kei na ikaono ni siga. Vakaotioti ga, dua na itukutuku drau via wasea na turaga me veivakadeitaki ga ni sotasota qo na ikalima kei na ikaono, se dua beka na itukutuku e se lutu tiko? Vinaka, ena vukuna na vanua o Suva, ena vukudra na vakailesilesi ni timi qaqa qo ni Ramsami Suva Rugby Union, ena vukudra na dauniveitokoni ena matatimi vinaka qo ni Suva, au sa veisureti yani vei kemuni na bisinisi, na kabani lelevu ena vuku ni sasaga ni kumuni lavo kei na vakataraicaketaki na noda vanua oqo o Viti. Mo ni gole yani vakalelevu ena vuku ni kumuni lavo e sasaga kina oqo na matatimi ni Suva ena kena tarai cake na noda vanua lomani oqo o Viti. Vinaka sara vakalevu Alipate Mataivilia, dua na cauravou ka matataka tale tu ga na timi ni Suva, vakayagataka kina vei Nathaniel Radravu. Vinaka sara vakalevu na nomudrau solia na nomudrau gauna, nomudrau mai vakamacalataka na sasaga vinaka ni Suva Rugby Union, lai vakayacori e Levuka ni ikalima kei na ikaono ni siga ni vula o February. Sa rau vakaraitaka tiko qo ni 16 na timi, ia sa timi esi taucoko sara ga. Kena ibalebale ni sa sureti meda na lai sota kece e Levuka na siga e rua, meda lai veitokoni na sasaga vinaka ni Suva Rugby Union. Ni qai waraka, ni qai namaka na kena itukutuku. Dua ga noda cegu lekaleka, oti ya sa da na tomana tiko na noda gauna ni katalau ena mataka vinaka nikua. Sara, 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 vata le mata yani parokaramu na iKatalau Fiji One ena veimataka.